Hugh Davies yw yn enw i. Mi raddies i yma yn Aberystwyth yn 1965 a rwy'n hapus i fod nôl yma heddi yn enwedig ar achlysur fel heddi pan mae siwgymynt o ieuenctid myfyrwyr ifanc yn graddio. Mae'n anrydedd enwedig achos taw Prifysgol Aberystwyth yw e. Mae'r Prifysgol yn agos iawn i'n galon ni, ond hefyd mae'n siwd record anhygol yn yn ardal i o ymchwil ynglyn â y tywydd ac yn y blaen. Nes mae'n really yn anrydedd arbennig i mi fod yma. Dechrau mis yma, o'n i yn Prag, yn Czech Republic, a roedd un o'r unions yr IUC yn rhoi anrydyddion. A mae'n troi mas o fwy o bobl oedd wedi graddio Aberystwyth yn cael ei anrydeddu fyny na o unrhyw brifysgol arall yn y byd. A mae hwnna'n record anhygol. A mae gwaith ymchwil yn rhan anadod o waith prifysgol. A felly mae'n rhyfedd i mi bod Aberystwyth fawr uchel yn ei gwaith, fawr ei lefel yn y gwaith yma.